Di'ak maluk sira hotu, mai ita ensaiu Salmu ba Natividade São João Batista nian, iha dia 24 de junho. Na'i, ha'u agradese Ita-Boot, tan ho kmanek wa'in Ita halo moris ha'u. Na'i, ha'u agradese Ita-Boot, tan ho kmanek wa'in Ita halo moris ha'u. Na'i, Ita-Boot hatene ha'u laran tomak. Ita hatene bainhira ha'u tuur no bainhira ha'u hamriik. Na'i, ha'u agradese Ita-Boot, tan ho kmanek wa'in Ita halo moris ha'u. Husi dook Ita hatene ha'u hanoin. Ita haree ha'u bainhira ha'u la'o no ha'u deskansa. Na'i, ha'u agradese Ita-Boot, tan ho kmanek wa'in Ita halo moris ha'u. Ita hamatan ha'u-nia hakat hotu, Ita mak halo ha'u an tomak. Ita mak halo moris ha'u iha ha'u inan nia knotak. Na'i, ha'u agradese Ita-Boot, tan ho kmanek wa'in Ita halo moris ha'u. Ha'u agradese Ita-Boot, tan Ita halo ha'u kmanek tebes. Ita hahalok sira kmanek tebes duni. Na'i, ha'u agradese Ita-Boot, tan ho kmanek wa'in Ita halo moris ha'u. Ita hatene nanis ha'u klamar, ha'u isin-baluk ida la subar ba Ita. Na'i, ha'u agradese Ita-Boot, tan ho kmanek wa'in Ita halo moris ha'u. Wainhira halo ha'u moris iha segredu, nia kle'an tebes rai nian. Na'i, ha'u agradese Ita-Boot tan ho kmanek-wa'in Ita halo moris ha'u. Maluk sira, ha'u hetan pedidu ida husi ha'u-nia profesór múzika, naran Egidio Gonzaga, iha Daisoli ne'ebá, dehan husu atu ha'u halo gravasaun ba Salmu Natividade São João Batista nian. Ne'ebé parabéns ba Estasaun Daisoli ne'ebé hamahan an iha São João Batista nia mahon, espera katak salmu ne'e bele ajuda imi atu selebra Natividade São João Batista nian ho fiar, ho liturjia ne'ebé mak kapás, ho partisipasaun ne'ebé maka másimu. Ha'u-nia parabéns ba ita-boot sira hotu, ba ita hotu ne'ebé maka ita-nia padroeiru hamahan an iha São João Batista.